Amabandla amahle kaQunda kaNdabezitha kaKhuboni kaMafu kaLanga. Amkelekile kaloku lo mzi wenkcubeko yesintu, umzi wamagqabi, umzi wamaxolo, umzi kaloku wemachiza okunyanga. Namhlanje njengoba siyazi ngolwesithathu usuku apha esincokola ngalo igqabi, siphethe ixolo kaloku ngolwesithathu siphethe ingcambu, siphathe amafutha kaloku xa siphethe amanzi, siphethe wona loo machiza okunyanga. Namhlanje ke bantu abahle siphethe igqabi elikhulu, siphethe andiyazi le nto zingayibiza njani xa sithetha ngale nto siyiphetheyo, kuba kaloku nabantu abadala, abantu abalela ukuthula, nabo bayihlonipha le nto, bayikhonzile le nto, bayisebenzisa le nto sithetha ngayo. Ufike khona kaloku xa kuphahlwa phaa emagqirheni, ufike omnye umntu athi phambi kokuba akuhlole, phambi kokuba hlahluba qala tshaye le nto yakhe. Siphethe loo nto ke namhlanje, siphethe i-cannabis, siphethe iganja, siphethe umya ke namhlanje, siphethe intsango. Sawuthi ke xa sesiqhuba phaa phambili sikuphathele uvendle. Namhlanje kaloku siphethe ezo nto zimbini, siphethe uvendle, uvendla kakhathali, uvendla kadinwa, uvendla kanikezeli. Bathetha ke ngovendle, sawuthetha ngovendle apho sabe sithetha ubana abantu basemayezeni benzani ngovendle. Xa sithetha ngayo ke intsango asizuya emayezeni, sizawuthetha only ngoku kumedical, kuba kaloku kwasemayezeni masingathethi ngentsango, abantu bathenga ingxowa, umntu aze nengxowa yentsango athi iyanceda emayezeni, I want it for medical reasons, ndinyanga ngayo le ntsango. Hayi, iyanyanga abantu abahle, kodwa ikakhulu sizawugxila ngokuba medical yenzani intsango lena iganja. Masiqale siyichaze kaloku into okubana maninzi amazwe apha kulo mhlaba siphila kuwo anayo intsango. Kwamanye amazwe kuzathiwa is decriminalized, kwamanye amazwe kuthiwa is legalized, kwamanye amazwe kuthiwa it's only for medical use, kwamanye amazwe kuthiwa you can have intsango if izigrams ezinga, mhlawumbi uba ubhaqwe unayo intsango, into enokugcwala mhlawumbi ihafu yekomityi, andiyazi, kuthiwa noko xa ingako ayontsango unode uyibanjelo. Wena ubhaqwe unengxowa esesilingeni, kuthiwa hayi noko wena lena yakho intsango ayonto caba ungade uyekwe unayo yona, noko ingathi yakubulala le ntsango ubanjwe. Maninzi ke amazwe njengoba sisitsho kude kubekho into engu-World Report on Marijuana. Kukhona ke isite wena mntana esikolo othanda ufunda uye kwinto ekuthiwa ngu-Report Linker. I-report le ka-report ibe ngulinka lo, from link reportlinker.com, where you'll get i-report for each country that has marijuana. The latest report is 2019 to 2023. They give statistics and projections on the use of marijuana. Maninzi ke amazwe njengoba sitshilo anayo intsango. Eli lethu ilizwe, thanks to uDr Ambrosini owayengumember of parliament for Inkatha Freedom Party, who argued and agitated for intsango lena must be used for medical reasons. uDr Ambrosini kaloku nina abantu abalandela indaba nizawumazi ukubana he suffered from a form of cancer yomqala. Wayengathethi kakuhle, babengamva abantu abaninzi. So every time eparlamente, when he gets an opportunity, he would talk for into yokuba intsango lena for medical use ibe legal okanye ibe decriminalized. Wade wasweleka ke uDr Ambrosini esalwela intsango kweli lizwe. Posthumously intsango kweli lizwe yalegalizwa for bayisebenzise medically, bayidedicatela kuye ke o-MP abathile, especially those who give i-respect when it is due kulo mntu noba ngowuphi umbutho. Batsho bathi uDr Ambrosini wayimela le nto yale ntsango, le bill siyidedicata kuye uDr Ambrosini. uDr Ambrosini ke when he was arguing for intsango, yena wayefocuse kule nto uba intsango yenzani for pain. Sizawuthetha ke ngentsango ukubana zeziphi izinto enceda kuzo. Njengoba sesitshilo ke bakwamanye amazwe, eli lethu ilizwe is one of amazwe intsango okwazi uyisebenzisa for medical reasons. IMexico, Jamaica, Argentina, Belgium, Netherlands, Russia, Australia namazwe amaninzi ke in the US, kweza states zabo about 31 states intsango iyasetyenziswa. Phantsi ke kwalo miqathango besikhe sayitsho, istate ngasinye will have its own rules on use kwezinye ke states is not even allowed.
Bayenzani ke intsango lena? Apha ke mntana omhle asiziyohlula ke sithi this is medical and so on, siyachaza nje umntu ozithengele intsango enganyangi uyenzani le ntsango. Okanye when you are arguing, wena mntu ubanjwe nentsango uthi hey, it's for medical use, uthi bayi mna ndinceda kwinto ethile, we start with i-chronic pain. Wena mntu une-chronic pain, ingaske ke wena mntu unomdla wele ntsango ukuguglishe kwii-channels zabantu abagula zizifo ezininzi where they use i-cannabis. I-chronic pain ke izawuba yile pain ingapheli ncam, ude ke medical uhlale ukuwoma-Voltaren, i-diclofenac, okanye ngelinye ixesha if you are lucky ubekwe kooma-morphine, if uyakwazi ukugoduka nayo le morphine umane uzithi ntsing nge-morphine for le chronic pain. Abanye ke bazawusebenzisa i-cannabis for i-cancer. Asizuzicalucalula ke ezindidi ze-cancer, but like we argued uDr Ambrosini, yena wayenzela i-cancer yomqala. I-cancer kaloku yenye izinto that will give you a lot of pain. So I'm told ukuthi abantu xa besebenzisa i-cannabis, the main reason bazama ukulwa ne-pain, i-treat i-depression. Ke wena mntu uthi unengxaki ye-depression, omnye umntu ade caba ngoku uhlala kwi-medication ye-depression noma amitriptyline, umntu akasakwazi ulala, kufuneka abe nguloo mntu ngumayezeni wasezipilisini. Omnye uthi it calms the mood. Xa imood yami ingekho right ndiqonda uba ndithe khunubembe, imthi dlwandlwa intsango atsho naye akwazi ungena erawundini, akwazi uhlenyuka naye enemudi naye ehla ngokole ndlela efamba ihlangatya imudi yami itsho noko ya-right. Ikhona ke into ekuthiwa ngu-ADHD kwezinto ze-attention deficit, umntu unengxaki i-attention. Omnye ancedwe yintsango ukuba uzithe puff azibona kutyhini hayi attention yam. Andiyazi ke because intsango ne-attention, kodwa ke sithetha ngezinto ezifumaneka kwezi journals ekuthiwa zenziwa yintsango, kuthiwa ne-attention le. Xa unengxaki i-attention deficit iyakuncedisa intsango. Na wena mntu une-anxiety uhle nje ungumntu onombilini, uliphakphakweni elithile, kuthiwa intsango kwenza noko uqomba ndingamqhwaba naye lwanani lo phakphako mna. Intsango ke leyo. Bathi ke nje besithethe nge-pain, kuthiwa enye ye-pain eyincedayo yilaa nto kuthiwa yi-ulcerative colitis. I think bathi yi-Crohn's disease bandiphazama. Khona abantu umntu xa itye into ethile, ukuba watya into ethile imtsho ipain. Khona le pain i-ulcerative colitis ke endibona uba yingxaki kweento zasesiswini. Sizayichaza ke xa sesithetha nge-stomach namhlanje, ngomso kwisikolo ivusilanga sizawube sithetha ngee-conditions enjenge-digestive system, apho sizawube sijonga i-digestive system, siyinyanga i-digestive system. Njengoba sisenza i-skin conditions nje kule Saturday igqithileyo, sithethile ngentsango ukuba intsango, many of the conditions of the skin ziyancedwa yintsango. Kwenye usebenzisa i-oil yentsango, kwenye usebenzisa amagqabi la entsango, kwenye usebenzisa ipete. Besisenza kaloku ezo skin conditions. Xa sizawungena kwi-digestive system saphinde sithethe ngentsango uba intsango lena ikuthini xa ungumntu onengxaki yesiso. Sizawube sithetha nge-brain conditions ngomso ukuba ke izihlole ziyavuma. Sizawube sithetha nge-respiratory conditions. Intsango iphinde ifakwe, uzibuze uba intsango lena njengoba kuthi imosha amaphaphu, kodwa xa uphinde uthi uyafunda ukuthi yanceda apha kuzo ii-lungs. Sabe sithetha ke ngentsango ngomso. Ndizama utsho ukubana ke xa besithetha ngale ulcerative colitis sabe sithetha ngayo ngomso, sisitsho uba ithini into yentsango nayo i-ulcerative colitis. Intsango le kuphinde kuthiwa it reduces eza tremors ze-Parkinson's disease. Bazamkhumbula abantu uMuhammad Ali, one of the celebrated boxers apha kweli lizwe. uMuhammad Ali, he was a heavyweight champion, highly celebrated. uMuhammad Ali, abantu abagqibelise umbona bambone eshaker ene-tremors, kuthiwa i-Parkinson's disease. Ukuba unayo i-Parkinson's, kuthiwa uba uzithi puff intsango, puff and pass. Ithini laa nto? When people zol, uzole nawe ke nayo uMuhammad Ali, kuthiwa eza tremors noko ziyakwazi ukwehla.
Njengoba sithe after sithethe ngalento sizawuthetha ngoVendle. UVendle enye yezinto aziwa ngazo medically, nangona sizawube singathethi ngomedically, kuthiwa uyancedisa kuwe wena mntu onengxaki yenausea nentsango. Ke mntanomhle, wena mntu unengxaki yenausea, laa nto ingathi uzawugabha, kuthiwa kuthini, sicaphucaphu, ingathi uzawugabha. Kuyakuncedisa ke intsango ke mntanomhle ukwenzela ukuba ungade ugabhe. Wena mntu one-muscle spasms, kuthiwa ziinkantsi le nto umanisa ii-muscles ezi, you have ispasm, iyakuncedisa ke intsango xa unezaa spasms. Nawe wena mntu one-post traumatic stress, mhlawumbi ustresswe abakhutuzi baseGugulethu, kuthiwa xa ugqiba ngathi ubukhutuzwe eGugulethu bakuthathela ifowuni, kuthi uba ne-post traumatic stress, ijikeleze laa nto ezamela zabafana baseGugulethu befuna ukudubulela le fowuni, bekutuka ingathi ubamoshile, kodwa ngabo bakuthathela ifowuni. Usiqala kakubi, tontoni kanyoko, sisa le fowuni, kutheni unefowuni etshiphu? Ngabakhutuzi baseGugulethu ke abo, kuthiwa bayenza le nto kuthiwa yi-post traumatic stress. Kuthiwa ke wena mntu uthi ube nale post traumatic stress uzithi phaf. Njengoba sesitshilo ke, i-cannabis lena uyifumana izindidi ngeendidi. I remember ndisesi-student eRhodes University eGrahamstown. We went to a Settlers kwi-science festival. Xa sifika apha tyhini madoda, nantsi ioyile yentsango. For the first time ndibona ioyile engeyo i-fish oil, bona ioyile yentsango. Uzawufumana zikhona ke ii-tablet, ufike kukho ii-capsules, uzawufika kukho ii-liquids zayo intsango. Iliquid ke yile bazayifaka kwezaa vaporizer, ufumanisa uba yahlwahlwaza le nto. The same thing yenziwa with essential oils, kuhlwahlwaze, ufumanisa yaqhuma le nto, umntu umbona uba umntu emva kwenze loo nto uyaphola apha engqondweni. Abanye ke le ntsango bazayenza ibe zii-nasal sprays apha ezimpumlweni. Ndiyabamba le ntsango lena yayenza into yayo. Omnye kuzayisebenzisa igqabi, njengoba sithethe ngayo igqabi eli, omnye isebenzise ezapete. Nangona ezapete bezilahla abantu bentsango, abantu bamayeza, uyakulinda xa ungathi uyazilahla ezipete aziqokelele, uyayazi uzawufike yena ancede iskini ngezipete, ancede nezinye izinto ezininzi esebenzisa zona ezipete. Siyazincokola ke phayana esikolweni kwaVusilanga ezi zinto. Sigqithe ke mntanomhle entsangweni, sikushiye usenalaa ndawo ikupholarha emva kwale ntsango. Sibulela omya kaloku, omya ogcwana inospewu, omali ebomvu, ngabantu bayo intsango, bayithanda intsango. Omiya intsango le kuthiwa bayifaka naxa besenza umvubo, avubisa afake intsango. Siyanqula kaloku, siyacamagusha kubo abantu bentsango. Sigqithe sikhawulezile singene kuVendle. Awu, liyeze lihle luVendle, kuthiwa kadini uVendle akakhathali athi umntu. Thina abantu bangenabo thikoloshi zesithini ukuba sinazo into ezisikhawulezelayo, into ezileqayo, zikhawuleze zifike kwendawo sithumela kuzo. Athi umntu mna ndisebenzisa uVendle. uVendle akadinwa kaloku. uVendle abayithetha kamnandi ngabantu ethu isiZulu bathi uVendle akavilaphi, siphethe uVendle. Bayambiza kuVendle ngamagama akhe amaninzi amahle, ngesilungu bathi is a starburst. Ibona, if you look at i-picture lena kaVendle, uyabona ngathi si-star but esingaphelelanga, bathi si-starburst pelargonium, abanye bathi is a waving pelargonium, because uba ujonga iminwe lena yesandla iyokuweva yenza loo nto le nto. Kanti uba uza kwele ntetho yethu isisiXhosa bathi sisandla sonwabo. You must look at isandla sonwabo kaloku, sizawuba nalo mnwe mde, kubekho le minwe isemacaleni. Umbona ngaloo nto uVendle, nangona zininzi ke ezi variations zikaVendle. Ndiye ndithi ke mna, look at the stock xa isuka emhlabeni ifike ingene njani kweli gqabi. Once ingene in the middle, ayinguye uVendle, kufuneka ifike ingene ecaleni, ibe hafu le ndawo iwaveayo, kwezinye iyagcwala lesekile yalaa nto ingathi yilaa minwe. And then ufumanisa uba ke ngole nto ijonga phezulu, kanti uVendle yena will face the side. Kuthiwa ke lunyawo lwenkukhu ngenxa yobana ishape enjengonyawo lonwabo. Sizayithetha ke ba abantu ethi isiZulu bawasebenzisa la magama, baphinde basebenzisa igama elithi ishaqa. Iphinde ke ngoku le nto imconfuse omnye umntu, because ikhona le nto ingathi lithanga.
ofike nayo ingathi ngujikanelanga xa uyijongile lento, but yona is a pumpkin leaf, typical pumpkin leaf, pumpkin, not nongathi pumpkin but ibe ncinci, naye bathi ishaqa, abanye ungayazi ke ngoba yona shaqa yiphi, kodwa uvendle baphinde bathi lishaqa. Uphuma from ifamily kuthiwa iGeraniaceae lamagama, kodwa ke wena mntu uyaziyo iGeranium essential oil enye oils ezinuka kamnandi. Uvendle uphuma from le family yenza iGeranium. Xa se iflowers kavendle ziphumile, unuka kamnandi, yile geranium ke wena thatha ufake. Wena mntu ofuna uvendle ufake negeranium kwezinto zakho, particularly wena mntu owenza izigqabo, wena mntu owenza iziphondo zenhlahla, othi kwesakho isiphondo yabo bhuti ke beshoti ezitebhisileyo abazileqelo sisi yathi yena esakhe isiphondo ufake negeranium essential oil, wafaka novendle kuba uvendle kavilaphi uyokhangela sisi ke ubhuti ufuna ukwenda unyana kanantsi naye azokwazi ukwakhela kokwabo ikhaya, yasebenza kuvendle. Uvendle ke bantu abahle ngomnye wamayeza esintu ongekhe uthi wenzani. Kutsho kaloku utata uMzotho apha eMonti, wena mntu ukuyojikela phaa kutata uMzotho ngakwathanda abantu, nanku utata uMzotho eme apha ngakwathanda abantu edongeni, akuxela bathi eli ke beliyeza sisifebe seyeza singena yonke indawo. Naye uvendle ke wenza izinto ezininzi, siyathuma ngovendle. Xa wenza loo mayeza akho thuma, uwahlanganisile amayeza ufake uvendle. Uba uvendle akadini uthi makakhuthazele amayeza uvendle, kuhanjwe kuyiwe kule ndawo ufuna iyeza liye kuyo. Nawe ke mntu ozifunela ukuba yitshama ethile, besesitshilo tshama ndini, uvendle uyangena. If you are lucky kusesama, fumana ii-flowers zikavendle usebenzisa kaloku eso sigqabo sakho wenu, udibanise namayeza kowenu, faka uvendle tswetswe kweendawo uqatywa kuzo. Unyuka apha ke mfana ndini uyofuna iintombi, uqhutywa nguye uvendle. Uvendle lona siyaphinde siyamfaka kwiinto ezilwayo, banamntu ulwa nabo bantu olwa nabo kaloku uthi vendle. Dibanisa la mayeza kaloku uhambe evendle, wena ungakhathali, ubancedise aba bafana sikudibanise nabo, bamsebenzisa uvendle esudlula othile. Bona abantu bahlabenyuka, ingakumbi abantu bemoto. Sesithethile ke ngamayeza asetyenziswayo ngabantu abafuna ukugqitha, basinde nakwezi traffic officers. Masithembe kuba zikho ezimameleyo ezividiyo i-traffic officer xa iqomba ifuna ukuye kudlo, iqomba eyigeza kunovendle, mandimmisele loo nto benovendle. Yasebenza ke kwintando, wena mntu ofuna isibambelelo sothando, noba sikhandwe ngoluphi uhlobo, ixesha elininzi uvendle akashiywa kwezi ntando. Wena mntu othi ufuna isithinzi, wena mntu ufuna uba ndibe nokuhlonipheka okuthile phakathi kwabantu, ndibe nokuthanda okuthile phakathi kwabantu, wahlanganisa amayeza kowenu ngokuwabiza kwakho, ufake novendle. Wena mntu othi uyakhafula, sitshilo kaloku uvendle akakhathali. Uvendle uhamba aye ngqo kule ndawo athunywe kuyo uvendle, asiqokele labafana wahamba nabo bamakuyiwe madoda. Athi naxa amanye amayeza efuna ukhathala uvendle awakhuthaze. Uvendle ke siyakhafula ngaye, simdibanise namayeza okukhafula. Ziye madoda naba ke abafuna uthwala kumayeza ezithwalo, siyeva kuba naye uvendle bayamfaka. Kuyaqatshulwa ngovendle namayeza oqaphula. Abafana bamabhanti, abo noteksi, ufike unoteksi enomsindo efuna ukubetha, akaya noba ukubethe laa nto unelibhanti lakhe ngelinye ixesha. Kukho novendle namanye amayeza osigidi, ufake impama unoteksi soze unguyobhaqwa phantsi kwetrakhi. Uba kaloku basebenzisa la mabhanti uvendle bamfakile. Sithethile ke ngawe namntu ofuna uba nomtsalane, namntu ofuna uthandwa. Uvendle kaloku is one of ii-roots that are brightish, colorful, attractive. Nguvendle ke lowo, neflawa kavendle na uyayibona uba nje iyatsala mntanomhle. Nguvendle ke lowo,
wena mntu othi uyaphalaza uvendle, siyamfaka uyaphalaza uvendle, particularly wena mntu ophalazela okuhle, wena mntu othi ubiza intlahla. Xa ugqiba usebenzisa amayeza kowenu okhupha amadliso, ngelinye ixesha xa ukuba ukhupha amadliso, xa sewuyiphinda ikhosi yokuguqula amayeza yokuclean after usebenzisa amayeza amdaka, uyafakwa uvendle. Wena mntu othi uyafutha, xa ubugqiba ufutha ngamayeza okulwa, xa waguqula amayeza owasebenzisayo ufike uvendle ufake, uyafakwa kwezibunge zokudontsa. Siyadontsa ke ngovendle, kufakwe namanye amayeza. Sawuphinde sibuye ngenye imini apho sizawuthetha khona ngegotyibe. Siyayifaka igotyibe ke uyidibanise novendle namanye amayeza, kwenziwa izibunge zokudontsa. Siyavula nalapho kuvalwe khona, sivula ngayo uvendle kumayeza amatyala. Xa sithaka ityala sisithi makaphume umntana womntu akanatyala. Eli tyala ayilo lakhe lelezinja, izinja mazililwe eli tyala, ayilo lakhe lo mntana makagoduke, bayamfuna abantu bakokwabo. Sifaka uvendle kuwo lo mayeza. Siyigqibile ke ebesiyiphethe apho besithetha khona ngecannabis, sathetha ngaye uvendle. Sawudibana ke kubantwana besikolo xa sifika phayana esikolweni kwaVusilanga Academy. Idate yanamhlanje ithi 24 June. By around the 1st of July sawuphinde sivule. Wena mntu nomdla wesikolo, we are going to tell you ukuba ithini iform, uyifumana njani, where you just click the form, follow the form. Isikolo kodwa sizawuqala xa sekuphume lena iklasi. Xa iphuma lena iklasi iyaqala enye iklasi. Lena ke izawuqala will be our last class kulo nyaka. Elandelayo will be around February xa sesigqibile ujayivela iChristmas neenduma zeChristmas esabe sizizama phaa ngoJanuary, sabe nazo sizigqibile. Continue ke wena to watch this space, wena mntu unomdla ofunda ngamayeza esintu, wena mntu ofuna ukuthaka, wena mntu ofuna ukwazi utreata the medical conditions, ungakhange ube uyofunana nezi Bostol. Wena la mayeza ubukratyalaza iyakugabhisa le nto. Kwakusebenzisa amayeza lana esintu, uthi usiya kulawana kwagqirha ube ugqibile unyanga ngalana esintu. Sizawube ke sinawe ke kule group ilandelayo xa sigqiba lena. Okwakaloku nje sithi bukela nezinye iividiyo njengoba sikuphethela uvendle, sikuphethela i-cannabis. Hamba uyojonga ezinye apho sithethe khona ngayo imikhwenkwe, sithethe ngamanye amayeza amaninzi, amaqwili, izicimamlilo, mvuthuza, onke la mayeza esintu ukwenzela uba unyange ndodandini yangaphaya eqoqodala. Okwakaloku nje sithi makube chusi kubeyele kwezo sihlwele camagu.